Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Владикавказский уынджы зӕххы куыстыты рӕстӕг ӕрцыд зынгсирвӕзт, ссыгъд газы хӕтӕл. Хъыгагӕн, иу адӕймаг фӕмард, иу та рынчындонмӕ бахауд. Ацы спортӕй архайын ӕхсӕз азы мӕ раздӕр тренировкӕ кодтон хӕтӕлдоны. Зын уыди. Ныр зын нал уыдзӕн. Ног нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг спортивон зал фӕзынд Суададжы. Кадджын мадзал бабӕрӕг кодта премьер-министр Тускъаты Таймураз. Специалисттӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы хӕрӕндоны уавӕр. Скъоладзауты ныййарджытӕ хъаст кодтой сывӕллӕттӕн хӕринаг уазалӕй лӕвӕрд кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Ӕцӕг афтӕ у ӕви нӕу, уый базыдтам. Газы хӕтӕлы срӕмыгъды аххосӕй иу адӕймаг фӕмард, иу адӕймаг та бахауд рынчындонмӕ. Владикавказская уынджы цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг уагътой газы хӕтӕл. Газ ныггуыпп кодта ӕмӕ ӕрцыд срӕмыгъд. Бынаты ӕрбалӕууыдысты зынгхуыссынгӕнджытӕ. Арт ахуыссын кодтой. Газы службӕ архайы, цӕмӕй Газ уӕлдӕфмӕ ма цӕуа. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло сӕмбӕлд бынатмӕ, радта ӕмбӕлгӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Компани «Газпром» газораспределение Владикавказы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй цалцӕггӕнӕн куыстыты архайдта хицӕн адӕймӕгты подрядон организаци. Срӕмыгъды фӕдыл сӕрмагонд басгӕрст сарӕзтой прокуратурӕйы кусджытӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло Мӕздӕджы районы федта ахуырадон объектты арӕзтад. Хъызлары аразынц 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Куыстытӕ райдыдтой афӕдзы райдиан. Бӕстыхайӕ уӕлдай ма ам аразынц спортивон фӕз, хъармгӕнӕн, базилдзысты фӕзуатмӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕнынц стай фараст специалисты. Фидӕн азмӕ объект хъуамӕ уа цӕттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта арӕзтадӕн дзуапдӕттӕг куыстуатӕн сӕ архайд фӕрӕвдздӕр кӕнын. Не можем школу полностью сдать. Не можем. В соответствии с соглашением. Да. Хорошо. Коробку сдать можем? Да. Строительную готовность. Я задал вопрос, тепловой контур мы закроем тепловой или не закроем? мы закроем. Если он не будет, как закроем тепловой? Будут окна. Хъызлары ма аразынц рӕвдауӕндон дӕр. Уыдзӕн дзы 130 бынаты. Ныридӕгӕн уал бацӕттӕ кодтой зӕххы хайы пълан, бауагътой йӕм хауӕццӕгты ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ дӕр. Кусджытӕ амайынц фыццаг уӕладзыг, уыцы иу рӕстӕг та иннӕ специалисттӕ архайынц рухсдӕттӕн системӕйыл, зынгсирвӕзты ныхмӕ резервуартыл. Фӕткмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕрон. Афтӕмӕй та объекты техникон цӕттӕдзинад у ӕрмӕстдӕр 14%. Уый у нысангонд ӕмгъуыдӕй дыууӕ мӕйы фӕстӕдӕр. Арӕзтадон компанийы минӕвар куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй сӕм кусджытӕ фаг нӕй. Ныртӕккӕ бынаты кусы ӕрмӕст 15 адӕймаджы. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдомдта, цӕмӕй саразой сӕрмагонд фӕтк куыстытӕ афойнадыл фӕуынмӕ. В декабре месяце строительная готовность должна быть 100%. Мы объект должны ввести в эксплуатацию. И потом, пока будет время, значит, на лицензирование, на все остальное, за это время оборудование. Хицауады хӕдзары нысан кӕнынц бюджеты бӕрц фидӕн азмӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз разамынд лӕвӕрдта бюджеты проекты къамисы ӕмбырдӕн. Финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Исахъты Олег куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕфтиӕгты бӕрц уыдзӕн 25 миллиард 721 милуан сомы. Хӕрдзтӕ скӕндзысты 25 миллиард 592 милуан сомы. Рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хъалонты ӕмӕ ӕндӕр ӕфтиӕгтӕ уыдзысты 14 миллиард сомӕй фылдӕр. Республикӕйы хӕс паддзахады раз фӕкъаддӕр уыдзӕн 165 милуан сомы бӕрц. Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хицауады уӕнгтӕ фыццаджыдӕр ӕххӕст кӕндзысты социалон къабазы хӕрдзтӕ. Ахсджиаг ма у бюджеты сферӕйы кусджытӕн мызд фидын. Уымӕй уӕлдай ма национ проекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕнынӕн компанитӕ ӕмгуыст кӕндзысты хӕрдзты кӕцыдӕр хай сӕхимӕ исгӕйӕ. Нӕ бӕстӕйы президенты бадзырдты фӕдыл мадзӕлтты план ӕххӕст кӕнынӕн бюджеты снысан хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Алагиры районы абон байгом цалдӕр объекты – спортивон, культурон ӕмӕ фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Суададжы сарӕзтой спортивон зал, сифтонг ӕй кодтой нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Хъӕуы цӕрджыты цинӕн ма дзы фӕзынд ног фӕлладуадзӕн бынат дӕр сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзимӕ. Уӕдӕ Алагиры дӕр бындурон цалцӕджы фӕстӕ йӕ дуӕрттӕ сывӕллӕттӕн байгом кодта аивӕдты скъола. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Абоны бонмӕ Суададжы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты фондз азӕй фылдӕр. Сырх лентӕ алыг кодтой ӕмӕ ног спортивон зал йӕ дуӕрттӕ байгом кодта. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт бӕстыхай зал ифтонггонд у уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй архайынӕн. Сӕвӕрдтой дзы алыхуызон спортивон кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Ныр спорты хи фӕлварын хъӕуы сабитӕ ӕмӕ фӕсивӕдӕн зынгӕ фенцондӕр. Раздӕр сӕ-иу хъуыд сыхаг хъӕутӕм цӕуын. Ацы спортӕй архайын ӕхсӕз азы мӕ раздӕр тренировкӕ кодтон Хӕтӕлдоны. Зын уыди. Тынг ӕхсызгон мын у, уже цӕуын никуыдӕм уал хъӕуы мӕ ӕнцондӕр у. Ног спортзал мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Спортивон зал аразын райдыдтой 2015 азы. Проектыл куыстой къӕпхӕнгай республикон бюджеты фӕрӕзты руаджы. Зал ифтонг кодтой хъӕуы цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ. Ацы спорты галуан фылдӕр арӕзт у йӕ функционалон арӕзт у уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Уымӕн ӕмӕ ацы хъӕуы ис рагон традицитӕ, ӕмӕ йӕ иууылдӕр зоны ӕнӕхъӕн республикӕ дӕр. Ӕмӕ уымӕн гӕсгӕ байхъуыстам адӕмы цы фӕнды, фӕсивӕды тынгдӕр цы фӕнды. Ӕхсызгон хабары фӕдыл Суададжы цӕрджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Уже было сказано о спортивных достижениях Суадага, выдающиеся спортсмены, выдающиеся борцы, это братья Хадарцевы, которые прославили не только нашу республику, но и Российскую Федерацию, Советский Союз. И я уверен в том, что подрастающее наше молодое поколение также пойдет по славным стопам своих выдающихся предшественников. Абон ма хъӕуы байгом кодтой ног фӕлладуадзӕн бынат. Фӕзыл куыстой афӕдзы дӕргъы. Сифтонг кодтой къахвӕндӕгтӕ, сӕвӕрдтой бандӕттӕ ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕ. Суададжы сабитӕ ма дзы сарӕзтой хъазӕн фӕз. Бындурон цалцӕджы фӕстӕ Алагиры байгом сывӕллӕтты аивӕдты скъола. 60 азӕй фылдӕр бӕстыхай нывылгонд никуы уыд. Куыстытӕ райдыдтой апрелы, 6 мӕйы фӕстӕ скъола у цӕттӕ. Цалцӕггонд райдзаст кусӕн кабинеттӕ, концертон зал ӕмӕ хореографийы архайынӕн бынат. Скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты абонмӕ. Зӕрдӕрайгӕйӕ сбадтысты музыкалон инструментты уӕлхъус. Скъола сцалцӕг кодтой нацпроект «Культурӕ-йы руаджы, баивтой бӕстыхайӕн йӕ сӕр, рудзгуытӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ пъолтӕ. Ныр ногӕй кусынц фортепиано, хореографи ӕмӕ аивадон хайӕдтӕ. Нырыккон уавӕрты кусын дӕр ӕхсызгондӕр у, ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Райдыдтам цалцӕг кӕнын апрелы мӕй. Уӕд сывӕллӕтты дӕр ауагътам, нал нӕм уыди урочытӕ. Ӕмӕ 6 мӕйы дӕргъы цыди, цыдысты хӕцы куыстытӕ. Нӕ скъола нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ дзуапп дӕтты ӕмӕ разы стӕм кусджытӕй дӕр, подрядчиктӕй дӕр. Алагиры цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ ма скъолайы байгом вокалон кълас. Уырдӕм ныртӕккӕ исынц сабиты. Хуасдзауты Алинӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Компани «Газпром» Цмийы хъӕуы хӕстӕй фӕци газуадзӕн хӕтӕлы арӕзтады дыккаг къӕпхӕн. Ног объект ӕрдзон газӕй сифтонг кӕндзӕн Дӕллаг Ларс, Хохы Саниба, Хъӕрмӕдон, Хъни ӕмӕ Цми. Ацы хъӕуты 196 хӕдзары ныридӕгӕн ис газ. Ног хӕтӕлы руаджы цъӕх артагӕй пайда кӕныны фадат фӕуыдзӕн ноджы 114 хӕдзарӕн. Ног газуадзӕн хӕтӕлы дӕргъ у километр. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны газ бауадзынмӕ хъавынц ноджы 2000 хӕдзармӕ. ЦМИ кадджын мадзал бабӕрӕг кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Фадзайты Хсарбег, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тамайты Майрӕн ӕмӕ Газпром Межрегионгаз генералон директоры хӕдивӕг Юрий Пахомовский. Уый куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2025 азмӕ газификацийы куыстытӕн «Газпром» рахай кӕндзӕн миллиард ӕмӕ 300 милуан сомӕй фылдӕр. Проинвестирует более 1,3 миллиарда рублей, чтобы эта программа была полностью исполнена. И мы намереваемся к 2026 году завершить полную технически возможную газификацию на 100% всей республики. Поэтому этот газопровод, который сегодня открываем, является частью исполнения этой программы. Что касается дегазификации республики, то мы должны до конца 2022 года осуществить по заявкам наших граждан, которые живут в населенных пунктах, куда уже пришел природный газ, подключить их к газу, довести этот газ до земельного участка и обеспечить возможность подключения всех, кто пожелает. Уадзӕн пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕджы рог хӕдтулгӕтӕй сӕвзӕрд цӕндтӕ. Се хсӕн транспортӕй райсом ӕртынӕм сентябры йӕ ввоз кӕмӕн фӕвӕййы, ахӕмтӕ. Цӕгат Ирыстоны таможнӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ хъусын кодта рӕстӕгмӕ ввозы ӕмгъуыд кӕронмӕ кӕй ӕрхӕццӕ кӕны, уый тыххӕй. Аргъӕвтой йӕ ковид парахат кӕнын ма руадзыны мадзӕлтты тыххӕй. Кӕд къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц, уӕддӕр дзуапдӕттӕг органты кусджытӕ архайынц хӕдтулгӕтӕй цӕндтӕ фӕкъаддӕр кӕныныл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы скъолаты тӕвдхӕринаг сабитӕн куыд цӕттӕгонд цӕуы, уый. Ӕркастысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ дӕр. Ӕппӕт скъолатӕн дӕр ис аходӕны иумӕйаг хыгъд. Ныййарджыты фӕрстытӕн дзуапп раттыны тыххӕй адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы 48-ӕм скъола ӕмӕ фӕндзӕм гимназ. Ахуыры азы райдианӕй мӕй дӕр нӕма рацыд, афтӕмӕй иуӕй-иу ныййарджытӕ скъоладзауты хӕрдӕй разы не сты. Хъаст бахӕццӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты штабмӕ дӕр. Зӕгъгӕ, дам, Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы сабиты аходӕн вӕййы уазал. Активисттӕ ӕвӕстиатӕй ахуыргӕнӕндон бабӕрӕг кодтой. Скъолайы хӕрӕндоны ис ӕртӕсӕдӕйы бӕрц бынаты. Абоны менюйы макъаронтӕ карчы дзидзаимӕ компот ӕмӕ дыргътӕ. Адӕмон фронты эксперттӕ хъӕндзинӕдтӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Бӕстыхӕйттӕ сты сыгъдӕг, хӕринӕгтӕ та хъарм. Ӕртӕ стыр переменӕйы нӕм вӕййы. Фыццаг уал бахӕрынц фыццӕгӕм кълӕстӕ ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты иу хай, дыккаг переменӕйы дыккӕгӕм кълӕстӕ ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты дыккаг хай. Дарддӕр та ӕртыккӕгӕм кълӕстӕ ӕмӕ цыппӕрӕмты иннӕ хай. Хӕрӕндоны ис ӕртӕсӕдӕ бынаты. Нӕ куысты фӕтк афтӕ скодтам, цӕмӕй сабиты раз хӕринаг хъармӕй ӕвӕрӕм. Кӕд фӕндзӕм гимназы хъарм хӕринаг 1000 сабийы хӕрынц, уӕд 48 скъолайы та ӕрмӕст 300. Уый тыххӕй ам хӕринаг тӕвдӕй ӕрӕвӕрыны фадат дӕр ис. Сабитӕй чидӕр дзидза уарзы, чидӕр кас, бирӕтӕ та кӕсаг. Хӕринаггӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ тӕбӕгъ чи раафтид кӕны, уыцы скъоладзаутӕ фылдӕр вӕййынц. Хӕрӕндоны куыстмӕ ам дӕр фиппаинӕгтӕ нӕ рабӕрӕг. Мах куы рцыдыстӕм, федтам хӕринаг хъарм у, сывӕллӕттӕ хӕрынц ӕмӕ ӕндӕр ма ноджыдӕр мӕнӕ 48 скъола федтам, мӕнӕ къухсӕн хсӕз умывальникӕй цыппар нӕ куыста, фӕлӕ мах раз райдыдтой сӕ цалцӕггӕнӕн ног смесительтӕ ӕмӕ уыцы фарстат лыг уыдзӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕрмӕст хъӕзтыты фӕстӕ нӕ бӕрӕг кӕнынц скъолаты хӕрӕндӕтты куыст. Хъарм хӕринаг ахуыргӕнинӕгтӕн куыд дӕттынц, уымӕ сӕ хъус дарынц ӕппынӕдзух. Ацы ахуыры аз дӕр ахӕм куыст алы къуыри кӕндзысты республикӕйы ӕппӕт скъолаты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы Рыдойнаг, Гӕдиаты Секъаимӕ Мамсыры фырты номыл уынгты цӕрджытӕ рахызтысты бырӕттӕ ласыны ног хуызмӕ. Уынгтӕй айстой бактӕ. Ныр алы бон дӕр изӕры сахатӕй уынгты цӕудзысты ӕртӕсӕрмагонд бырон ласӕн хӕдтулгӕйы. Регионалон операторы кусджытӕ ӕмбырд кӕндзысты дзӕкъултӕ. Бырон ӕмбырдгӕнӕн бактӕ айстой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕй дӕр. Наши сотрудники проинформировали каждого жителя этой улицы, даже трех улиц, Гаадиева, Хаджи Мамсурова и Ардонской, где, возможно, было мы на второстепенные улицы перевели баки с подготовкой площадок под них. В других же, на других же улицах мы осуществили вывоз транспорта в определенное время. Абон кӕронмӕ ӕрхӕццӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны хсӕн профессионалон дӕсныдзинады чемпионат Абилимпиксы регионалон къӕпхӕн. Ерысты бацархайдтой студенттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ специалисттӕ. Ӕдӕппӕтӕй стай адӕймагмӕ ввахс чемпионаты фӕдыл ерыскӕнӕн фӕстӕ байгом кодтой республикӕйы цыппар ахуыргӕнӕндоны. Уӕлахиздзау суӕвыныл архайдтой хӕринаггӕнджытӕ, хъӕддӕснытӕ ӕмӕ механиктӕ. Алы дӕсныйады дӕр сбӕрӕг сты цалдӕр уӕлахиздзауы. Схорзӕхджын сӕ кодтой дипломтӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Дарддӕр Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ бацархайдзӕн чемпионаты ӕппӕтуӕрӕсеон къӕпхӕны. Ацӕудзӕн Мӕскуыйы. Очень важно, что вот этот чемпионат, чемпионат Абилимпикс для детей, которые имеют ограничения в возможностях здоровья, дает детям почувствовать себя чемпионами, почувствовать себя профессионалами в той области профессионального мастерства, которую они представляют. Перечень каждый год расширяется, наш регион уже принимает участие пятый год подряд. И, конечно же, важно, чтобы дети могли самоопределиться, могли быть профессионалами в профессии, и мы в этом направлении двигаемся и создаем все необходимые условия. Абилимпикс 2021-ы архайджытӕн фадат ис жюрийы уӕнгтӕн сарӕхстдзинад равдисынӕн. Ӕркасты архайджытӕ сты стайӕ фылдӕр. Се ппӕт дӕр се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕмтӕ. 11 къабазӕй алчидӕр равзӕрста йӕхицӕн хӕстӕгдӕр кӕцы у, ахӕм. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ренат йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ фидарӕй зыдта, йӕ цард цавӕр дӕсныйадимӕ бабӕтдзӕн, уый. Автомеханик суӕвын ӕмӕ алыхуызон хӕдтулгӕтимӕ кусын. Абилимпиксы хи бафӕлварынмӕ йын ӕххуыс кодта йӕ фыд. Разборка и сборка мотора по электрике авто. Завести автомобиль. Нет. Если тщательно разбирать все такое, то нет. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн абон ис алыхуызон ерыстӕм ӕркӕстыты бацархайыны фадат. Ацы ран архайджытӕн сӕ арӕхстдзинадӕн аргъ кӕнынц къамисы уӕнгтӕ. Аккаг аргъ скодтой, зӕгъӕм, денджызты Дзерассӕ фарон цы цымыдисаг хъуыдытӕ сӕххӕст кодта, уымӕн. Гуырысхо нӕ кӕнынц, ацы хатт дӕр уӕлахиз йӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Люблю шить, особенно когда уже сделаешь, уже закончила и как будет выглядеть красиво. Абилимпиксы архайджытӕ ссардтой тыхтӕ сӕ цард аивынмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ се ппӕт дӕр уӕлахиздзаутӕ кӕй сты. Задания средней сложности. Хӕслӕвӕрдтӕ тынг зын не сты, хъӕуы сӕм лӕмбынӕг ӕркӕсын. Сывӕллӕттӕн ӕнцон нӕ вӕййы ӕнӕзонгӕ бынаты. Сӕхимидӕг фӕтыхсынц. Фӕсивӕдӕн сӕ фылдӕр хай ацы конкурсы фыццаг хатт архайынц. Мах сын ӕххуыс кӕнӕм, цӕмӕй сын уа ӕнцон, ӕппындӕр мацӕуыл тыхсой. Ӕппӕт куыстытӕм дӕр ис лӕмбынӕг цӕстдард, алкӕмӕн дӕр ӕвӕрынц ӕмбӕлгӕ бӕрӕггӕнӕн. Бӕлвырддӕр каст домы ирон чъириты цӕттӕ кӕнынад. Чысыл ивддзинӕдтӕ дӕр фӕбӕрӕг вӕййынц кӕронбӕттӕны хатдзӕгтыл. Вот здесь достаточный вес 952 грамм, ну чуть-чуть перебор. Ислам Алексеевы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕринаг цӕттӕ кӕнын ӕппӕты цымыдисагдӕр нӕу. Ис дзы ахӕм ахуыртӕ дӕр, медитацигӕнӕн кӕм ис. Лӕппу фӕрдгуытӕй уафыны ахуырты у иунӕг. Архайджытӕ иннӕтӕй тагъддӕр сарӕзта фӕрдгуытӕй дидинӕг. Он состоит из двух лепестков, тычинки, бантика и стебля. Ӕмӕ кӕд нӕ архайджытӕн се нӕниздзинад хъыгдард у, уӕддӕр сӕ гӕнӕнтӕ сты егъау. Чидӕр бийынмӕ хорз арӕхсы, чи ныв кӕнынмӕ, чи та хӕринаг кӕнынмӕ. Регионалон Абилимпиксы ис стай архайӕджы бӕрц ӕмӕ 11 къабазы. Калоты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуырадон центр «Стартап» ӕрыгон педагогтӕн расидт конкурс сӕ профессионалон дӕсныдзинад сбӕрӕг кӕнынмӕ. Ныртӕккӕ ахуыргӕнӕндӕтты ӕрыгон педагогтӕн фадат ис 12 октябрмӕ ӕркасты бацархайынмӕ сӕ курдиат бадӕттын. Ӕдӕппӕтӕй равзардзысты 100 адӕймаджы. Адих сӕ кӕндзысты 10 командӕйыл. Сараздзысты сын дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ гом уроктӕ. Финалы мадзӕлтты кӕцыдӕр хай ацӕудзӕн Цъӕйы конкурс класс 2021-ы уазджытӕ уыдзысты педагогикӕйы раззагдӕр федералон тренертӕ, Мӕскуыйы скъолаты директортӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Учитель года России» уӕлахиздзаутӕ. Геннадий Трошевы номыл арӕзт патриотон хъомыладон фонды минӕвӕрттӕ Уралы хъайтарты ассоциацийы уӕнгтимӕ сӕвӕрдтой дидинджытӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсадӕй хӕстон цауты чи фӕмард, уыдоны цыртдзӕвӕныл. Фонды архайджытӕ сты Уӕрӕсейы хъӕбатырты номхӕсджытӕ ӕмӕ фӕндзай ӕстӕм ӕфсады ветерантӕ. Ӕртӕ бонмӕ уазджытӕ бабӕрӕг кодтой ӕхсӕз скъолайы Дзӕуджыхъӕуы. Кодтой патриотон хъомыладон куыст скъоладзаутимӕ. Седой Кавказ, прошедшие войны ӕмӕ Аврорайы автор Канта Ибрагимов ӕрцыд республикӕмӕ. Цӕцӕны республикӕйы адӕмон фыссӕг, ӕхсӕнадон кусӕг архайдта сфӕлдыстадон изӕры. Националон наукон чиныгдоны сӕмбырд сты фысджытӕ Кӕсӕг-Балхъар, Белгороды облӕст ӕмӕ ӕндӕр бынӕттӕй. Йе сфӕлдыстадон фӕндаг Канта Ибрагимов райдыдта 38 азы йыл куы цыд, уӕд. Дыууын азмӕ ныффыста фараст уацмысы. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уыимӕ, сфӕлдыстадон изӕр сарӕзтой проект «Кавказский литературный клуб»-ы фӕлгӕты. Цӕмӕн кӕнӕм мах ахӕм фембӕлдтытӕ, цӕмӕй нӕ адӕмтӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕгдӕр уой ӕмӕ цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбарой, кӕрӕдзи ныхас ӕмбарой. уый тыххӕй, стӕй дыууӕ литературӕйы, ӕртӕ республикӕйы Кавказы литературӕтӕ кӕрӕдзимӕ баст кой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ литературӕ фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕнис, иумӕйаг литературӕ, нӕ Уӕрӕсейы литературӕ, ӕмӕ уый дӕр хорз хъуыддаг у. Стӕй сӕйраджы сӕйрагдӕр та, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдон арӕзт цӕуынц, цӕмӕй кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр уӕм ӕмӕ кӕрӕдзимӕ хорз цӕстӕй кӕсӕм, цӕмӕй хӕларӕй цӕрӕм, уый тыххӕй. Халсарты алы хуызтӕ, цӕхӕрагӕрдӕг. Хъӕздыг тыллӕг сӕмбырд кодта Мӕздӕджы фермерон хӕдзарад. Бинонтӕ зӕххы куыст кӕнынц дӕс азӕй фылдӕр. 500 гектары фӕзуатыл зайын кӕнынц ӕрмӕст халсартӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕзыгӕндтӕ ӕмӕ мӕнӕу. Сӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ радзырдтой не сфӕлдыстадон къордӕн. Исахъты бинонтӕ зӕххы куыст кӕнынц дӕс азӕй фылдӕр. Уыцы рӕстӕгмӕ Мӕздӕджы районы фермерон хӕдзарад сси егъаудӕртӕй иу. Быдыртӕ апарахат сты 500 гектарыл, уыдонӕй 130 гектарыл зайын кӕнынц халсартӕ. Посажена зелень, укроп, петрушка, перец острый, перец болгарский, так, баклажаны. Результаты вроде пока у нас мы довольны, хорошие результаты. Дальше, надеюсь, будет еще лучше. Сӕ продукци у бирӕвӕрсыг, ацы аз фылдӕр ныссагътой цӕхӕрагӕрдӕг. Ныртӕккӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнынц ӕртыккаг хатт. Быдыртӕ афтид никуы вӕййынц. Хуымзӕххытӕ ӕппыныдзух хъӕздыг кӕнынц алыхуызон хъацӕнтӕй, цӕттӕ сӕ кӕнынц фӕззыгӕндтӕ байтауынмӕ. Бонмӕ бахуым кӕнынц 30 гектары бӕрц. Это уже второй, третий урожай уже пошел, убираем. Отправляем в Питер, Москву, во Владик отправляем, Грозную, Чечню, Ингушетию. Выгода пшеницы тоже, ну, хорошо, но зелень тоже будем сажать, и пшеницу тоже. Земли просто много будем сажать. Быдыртӕм ӕппыныдзух зилын ӕнцон нӕу, фӕлӕ Исахъты бинонтӕм ис сӕхи сусӕгдзинӕдтӕ. Ӕнтыстджынӕй сӕ пайда кӕнынц куысты. Я занимался с 2000, по-моему, шестого года. Первый раз, когда КФХ создавал в 2006 году. Детские дома тоже помогаем. Всегда хочу кому-то чем-то помочь. Знание, труд. Все, очень Трудиться надо, все. Мӕздӕджы районы хъӕууон хӕдзарадтӕ алкӕддӕр вӕййынц раззагдӕрты хсӕн. Районы ис 102 фермерон хӕдзарады, сӕ фылдӕр тауынц фӕззыгӕндтӕ ӕмӕ мӕнӕу. В этом году нашими фермерами Ацы аз районы зӕхкусджытӕ халсартӕ ныссагътой 390 гектарыл. Хорз тыллӕг сӕмбырд кодтой. Бӕркадджын рауадысты цывзы, хъӕдындз, нас. Ацы аз разыйӕ баззадыстӕм. Ныртӕккӕ тауӕм фӕззыгӕттӕ. Кӕд нӕ боныхъӕд бауадза, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр афоныл баххӕст кӕндзыстӕм. Фарон нын ӕвзӕр боныхъӕд нӕ куыстмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ бахаста. Мӕздӕджы быдырты халсартӕ фенӕн ис Дзӕуджыхъӕуы дуканиты ӕмӕ базарты тӕрхӕджытыл. Ӕрвылаз кондады бӕрц фылдӕр кӕны. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ цӕрджытӕн фадат ис бынӕттон продукцийӕ пайда кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Дзукъаты Эллада, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ уыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон ТВ, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.